A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Okey. Tajuk saya pada hari ini adalah syukur nikmat. Semua tahu tak apa itu maksud syukur nikmat? Okey. Syukur nikmat ini adalah yang mana pengertian syukur dan nikmat ini berasal saya pengertian syukur nikmat ini kan dia berasal dari perkataan bahasa Arab, iaitu kata syukur bermaksud berterima kasih, sedangkan kata nikmat artinya pemberian, anugerah, enak, lazat. Okey, mensyukuri nikmat Allah SWT pula adalah berterima kasih kepadanya dengan cara kita mengingat atau menyebut nikmat dan mengagungkan Allah SWT. Okey. Nikmat Allah terhadap umat manusia itu sangat banyak dan beraneka ragam jenisnya. Sebagai contoh, ada yang bersifat jasmani, ada yang bersifat rohani, ada juga yang terdapat dalam diri manusia sendiri, dan ada juga yang terdapat di luar diri manusia. Okey. Nikmat yang bersifat jasmani ni nikmat yang bersifat jasmani ini antara lain sebagai contoh bentuk tubuh manusia yang paling baik di antara makhluk lainnya, iaitu panca indera, anggota badan, bumi, langit, makanan dan minuman. Manakala nikmat yang bersifat rohani antara lain sebagai contoh roh, akal, perasaan, bahasa, ilmu pengetahuan, iman dan Islam. Firman Allah SWT dalam surah Ibrahim ayat 34, dan jika kamu menghitung nikmat Allah, nescaya tidaklah dapat kamu menghitungnya. Kalau kita faham berdasarkan dalil Al-Quran, yang mana Allah bagi tahu kat kita, yang mana kita ni, walaupun kalau kita sekiranya kita hitung nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita kan, sekiranya kita hitung segala nikmat Allah, kita tidak dapat hitung, kita dapat kira. Kerana apa? Kerana nikmat Allah ni banyak sangat, banyak sampai kan kita tak dapat menghitung, kita tak dapat mengkira pun, kerana banyak. Tak ada itu, tepatlah jika Allah SWT mewajibkan kepada setiap individu manusia untuk bersyukur kepadanya. Allah SWT berfirman lagi dalam surah Al-Baqarah ayat 152. Kerana itu, ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku ingat pula kepadamu, dan bersyukurlah kepadaku, dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Adapun cara mensyukuri nikmat Allah SWT ni secara umum ialah menggunakan segala nikmat Allah untuk hal-hal yang diredai Allah, iaitu sebagai contoh melakukan usaha agar memperoleh kebahagiaan hidup di dunia dan di dunia yang fana dan akhirat yang bangkok kelak. Sebagai contoh, seorang pegawai memperoleh anugerah Allah berupa kesihatan, kemampuan dan kesempatan. Dianggap juga telah mensyukuri nikmat Allah apabila dia telah bersungguh-sungguh dan dia berniat dengan ikhlas untuk beribadah kepada Allah. Disiplin dalam beribadah dan beramal soleh, membiasakan diri dengan akhlak terpuji dan sentiasa memelihara diri untuk tidak melakukan perbuatan-perbuatan dosa. Itu adalah juga salah satu yang mana pegawai itu mensyukuri nikmat Allah Ta'ala dengan cara seperti tersebut. Sudah tentu pegawai itu akan memperoleh banyak hikmah, antara lain sebagai contoh naik pangkat yang sesuai dengan ketentuan dan jadual dengan naik pangkat yang sesuai dengan kemampuannya. Malah rezekinya juga akan bertambah dan dia juga akan disenangi oleh rakan-rakan sekerjanya. Dalam surah Ali Imran ayat 7 pula Allah SWT berfirman, dan ingatlah juga tak kala Tuhanmu maklumkan, sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami akan menambah nikmat kepadamu, dan jika kamu ingkar, maka sesungguhnya azabku sangat pedih.
Cara mensyukuri nikmat, khususnya nikmat iman dan Islam, adalah dengan cara yang pertama, kita bersyukur dengan hati. Apa bersyukur dengan hati? Bersyukur dengan hati adalah meyakini kebenaran Islam dan seluruh ajarannya, termasuklah kebenaran rukun Islam, rukun iman, rukun Islam dan ajaran tentang ihsan. Yang kedua adalah apa? Bercita-cita ingin memperoleh redha Allah SWT, bahagia dunia dan akhirat. Yang ketiga apa? Sentiasa mengingat Allah seperti zikrullah dan hati kita juga akan bergetar apabila dibacakan ayat-ayat suci Allah. Yang keempat apa? Kita mencintai Allah dan Rasulnya jauh melebihi dari segala-galanya. Kita mencintai Allah dan Rasul melebihi daripada cinta kita kepada manusia. Dalam kita mencintai apa-apa, kita wajiblah mencintai Allah dan Rasul yang pertama. Yang kedua, kita mencintai apa? Kita utamakan mencintai Allah dan Rasul dahulu. Okey. Yang kelima, kita membersihkan diri kita dari sifat syirik, nifak dan kecenderungan untuk kita berbuat dosa. Yang keenam apa? Kita memelihara hati kita ini agar tidak memiliki sifat-sifat tercela seperti sombong, riak, sum'ah, buruk sangka, putus asa, dendam, keluh kesah, iri hati dan sebagainya. Okey. Cara kedua apa? Bersyukur dengan ucapan. Okey. Itu yang pertama, kita mengikrarkan dua kalimah syahadat, iaitu syahadat tauhid dan syahadat rasul. Yang kedua, kita membiasakan diri kita membaca Al-Quran. Yang ketiga, kita berdakwah, iaitu melaksanakan amal ma'ruf, iaitu menyuruh orang berbuat baik dan nahi munkar, melarang orang berbuat jahat. Yang keempat apa? Sentiasa mengucapkan lafaz-lafaz zikir seperti kalimah tauhid, tasbih, tahmid, takbir, tashahud, istighfar dan disertai dengan banyak berdoa kepada Allah Ta'ala. Okey. Yang keempat apa? Kita mengajarkan berbagai ilmu pengetahuan yang bermanfaat yang kita tahu kepada orang lain. Okey. Yang keenam apa? Kita memelihara diri untuk tidak berkata-kata yang dapat merugikan diri kita sendiri dan orang lain, serta kita berusaha agar sentiasa berkata-kata yang bermanfaat, sopan dan ramah tamah. Okey, sekali apa? Kita sesama Muslim hendaklah saling mendoakan antara satu sama lain dengan memberi dan menjawab salam. Okey, cara ketiga adalah kita bersyukur dengan perbuatan. Yang mana? Yang pertama, disiplin kita dalam melakukan solat 5 waktu dan puasa Ramadan. Yang kedua, kita mengeluarkan zakat dan menunaikan ibadah haji jika kita mampu, serta memenuhi juga syarat-syarat wajibnya. Yang ketiga, kita berjihad membela Islam dan kaum muslimin bila diperlukan. Sebagai contoh, sekiranya kita nampak kawan-kawan kita yang kena dihina, kita bela mereka. Dan sebagai contoh, kalau kita nampak dakwah kita sebagai contoh, kalau sekiranya ada orang mengecam kawan kita kan, dia menyampaikan dakwah, kita bela lah mereka. Okey. Yang keempat, kita menuntut ilmu yang bermanfaat baik bagi dunia maupun akhirat. Okey. Yang keenam, yang kelima, kita melaksanakan yang tadi apa tadi? Okay. Yang ketiga kan, yang mana ketiga tu kita bersyukur dengan perbuatan kan. Yang pertama kan disiplin melakukan solat 5 waktu dan puasa Ramadan kan. Kedua, kita mengeluarkan zakat dan menunaikan ibadah haji jika kita mampu serta memenuhi syarat-syarat wajibnya. Yang ketiga, kita berjihad membela Islam dan kaum muslimin bila diperlukan. Yang keempat, kita menuntut ilmu yang bermanfaat baik bagi dunia maupun akhirat. Yang kelima, kita melaksanakan kewajipan dalam hidup bermasyarakat seperti berbakti kepada orang tua, tolong-menolong dalam kebaikan dan sebagainya. Yang keenam, kita mencari rezeki dengan cara halal dan membelajarkannya untuk hal-hal yang bermanfaat sahaja.
Yang terakhirlah memelihara diri untuk tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang dihalalkan oleh Islam. Cara yang keempat, cara terakhir adalah bersyukur dengan harta. Ni cara keempat tu, cara terakhir lah. Bersyukur dengan harta apa? Bersyukur dengan harta adalah kita mempelajari, mengamalkan dan mendakwahkan ajaran Islam. Itu yang pertama. Yang kedua, kita berjihad membela Islam dan kaum muslimin jika diperlukan. Yang ketiga, membangun masjid dan musola. Macam madrasah lah, macam tu lah. Yang keempat, kita membangun sarana pendidikan sebagai contoh apa? Macam madrasah. Sebagai contoh macam sekolah ke madrasah. Musola tu tak membangun masjid tu. Membangun masjid dan musola tu macam surau macam tu. Kalau sarana pendidikan seperti madrasah, mahad, tahfiz macam tu lah. Yang kelima, kita membantu fakir-fakir miskin dan orang telantar. Dan yang terakhir, kita membangun rumah sakit Islam dan membiayai pemanfaatnya bagi masyarakat. Itu sahaja. Itu sahaja daripada saya. Semoga apa yang saya sampaikan ini bermanfaat, dapat diambil sebagai pengajaran. Dan semoga sedikit sebanyak perkongsian saya ni part yang kedua, dapatlah semua dapat ambil lah. Dapatlah berkongsi kepada orang lain jugalah. Itu saja kot. Kerana sebab saya 1.5 ada kelas. Saja. Saya ucapkan gulak kepada semua dalam belajar bersungguh-sungguhlah. Apa lagi? Jangan selalulah berselawat. Jangan pernah tinggalkan selawat kita ke atas Nabi Muhammad SAW. Jangan pernah tinggalkan Al-Quran. Jangan kita pernah lupa untuk buat kebaikan. Tak kira besar ke kecil apa, buatlah kebaikan. Dan pasti yang pertama adalah niat. Pastikan dalam kita buat kebaikan apa, pastikan niat lah, niat ikhlas. Kerana kat dunia ni kita mesti sedar kita mesti sedar sebenarnya kita ni hidup untuk apa. Kita mesti untuk kena sedarlah di kita ni sebagai hamba. Apa tujuan kita semua untuk di dunia ni, di muka bumi ni, bukan sahaja untuk katanya bukan sekadar kita kena ingatlah jugalah apa ni, bukan semua orang kan macam mana cakap, kita hidup ni kan, walaupun kita dapat pujian macam mana sekalipun kan, dapat pujian daripada manusia, tapi sebenarnya semua tu tak ada juga nanti bila kita meninggal nanti kan. Pujian manusia pun bukan macam akan ikut sekali dengan semua kita kan. Jadi nak katanya apa yang penting lah amal kita lah. Amal kita Al-Quran tu kalau boleh jangan pernah tinggalkan lah. Always selalu baca. Itu saja. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jumpa nanti. Bye bye. Assalamualaikum.